Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, kayat ni lakayko ti ag-abroad idi nagigiddanen a nageskuela dagiti tallo nga annakmi. Dua iti high school ken maysa met iti elementaria." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marlene ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Ay, narigat unayen ti biagtayo. Naputdantayo manen iti kuriente. Kababain pay ketdin kadagiti kakaarruba, ta nakasipsipnget daytoy balay. Innak umutang ken ni Nanang iti pagbayadtayo iti kuriente. Mapanka manen umutang. Adun ti utangta kenkuana. Mabayadakto amin dagita inton makaabroadak. Ipilitmo a talaga ti ag-abroad? Ania ngay ti mapasamak iti panagbiagtayo? No addaak laeng ditoy a pa-extra-extra iti trabaho. Walter, dimo kadi nadamdamag dagiti nagsina nga agassawa gapu ta nag-abroad ti maysa? Saan a mapasamak dayta kadata, Marlene. Diak itulok. Isu nga ituloyko ti ag-apply. Kayatko a makapanakon a dagus tapno saantayon nga agrigrigat a kastoy. Ni Walter koma ti umay, ngem kellaat a nagpa-Manila, ta adda kano interview-na. Ha? Apay a nagpa-Manila? Agab-abroad, Nanang. Pinalubosam met laeng. Ania ngay ket naputdankami manen iti kuriente. Ay, kanayon met laengen a kasta. Isu ngarud nga imbaonnak ni Walter nga umay bumulod iti kuarta kadakayo. Bayadannanto kano inton maka-abroad. Pagpaagasko koma daytoy kuartak. Ngem ania ngay, ipautangkon a kadakayo, ta mas kasapulanyo met. Agyamanak, Nanang. Kumusta ti panag-apply-mo, lakay? Addan employer-ko. Baket? Nagbiiten? Adu kano ti kasapulanda a mangmangged. Isu nga innaladakami a dagus. Adda kaduam? Wen, baket. Adda naam-ammok a nagayyemko idiay Manila. Pada met laeng nga Ilocano. Nasayaat met no kasta. Bareng aggiddankami nga ag-flight, agpadakami ngamin iti kompania. Ay na, lakay, yapuram ti mapan. Kasapulantayo a talaga ti kuarta ita, ta dumakdakkelen dagiti annakta. Nagpaw-iten ni Walter, Nanang. Isu nga umayko bayadan dagiti amin nga utangmi kadakayo. Ay na, nagsayaaten ngay no kasta. Ket kumusta ngay ni Walter idiay? Mayat kano diay nangala kadakuada a kompania, Nanang. Kompletoda iti pagyanan. Diay laeng kanenda ti gatangenda. Saan met la a marigrigatan idiay abroad? Saan kano, Nanang. Ket no idi nag-video call kami, limmukmeg pay ketdi, a. Ay, nasayaat no kasta. Ay, naksayan met laengen ti panagdandanagko. Impakitana ngarud ti pagtrabtrabahuanna a kompania. Ay na, naglawa gayam, Nanang. Ken aduda a Pilipino nga agtrabtrabaho idiay. Aya, ay, ngem, ay, palagipam tunggal agtungtongkayo, a liklikanna ti sulisog. Sulisog? Ni Nanang met ti la ibagbagana. Ay, ket wen met, anakko. Adda mangmangngegko nga adu kano ti sulisog a babbai dita abroad. Saanna met siguro nga aramiden dayta, Nanang. Agasawakami, ken addan annakmi. Mapanunotna kadi pay laeng ti agbabai? Ania ti maipaayko kenka, ma'am? Siak ni Marlene, sir. Nasurok nga 6 a bulan a dinak inaw-awagan ni lakayko. Ammok a matulongandak, ta dakayo ti agency-na ditoy Pilipinas, sir. Kayatmo a sawen, saannakayo nga aw-awagan? Wen, sir. Simmardeng metten ti panagpatulodna kadakami iti kuarta. I-check-ko ditoy record-mi ti naganna. Ngem masiguradok kenka nga amin a maipatulodmi nga agtrabaho iti sabali a pagilian ket addada iti nasayaat a kasasaad. Ta maammoanmi latta no addada iti peggad. Ay, kasta kadi, sir? Wen, ta dakami ngamin ti madaksan no baybay-anmi ida. Nasayaat no kasta, sir. Daytoy. Nakitakon ti profile-na ditoy computer-mi. Mayat met ti kasasaadna iti lugar nga ayanna. Regular a mait-ited ti sueldona. Awan ti makitak a problema iti kasasaadna. Apay ngarud a saannakami man laeng nga awagan? Dayta ti diak masungbatan. Adda met day off-da tapno maawagandakayo koma. Sir. Awan kadi ti gayyemna nga am-ammom a mabalinmo a kontaken tapno agdamagka? Hello. Siak ni Marlene, asawa ni Walter. Pasensiakan ta nadisturboka. Sika la ngamin ti mabalinko nga awagan. Maawatanka, Marlene. Mano ngaminen a bulan a saan nga immaw-awag ni lakayko, ket madanaganak kenkuana. Kasta kadi? Kinapudnona, ag-roommate kami. Adda idiay kusina, aglutluto iti kanenna. Addan sa papananna. Mabiit laeng, a, ta innak ayaban. Sige, ket agyamanak. Uray siak ket maladingitanak met no apay a saanen nga umaw-awag ni Walter kadakayo. Awanen, nanang. Saanakon a mangnamnama pay. Talaga a binaybay-annakamin ni Walter. Saanka koma nga agpanunot iti kasta. Adda nakaibaga kaniak nga addan sa kano babaina. Ay, unay metten. Dayta ti pagbutbutngak a mapasamak. Kasanokamin kadagiti annakko? Isu nga ita, siakon ti agbiirok iti wagas. Ay, no koma ta makatulongak pay, balasangko. Innak agpatulong kadagiti kakabsatko. Diak man kayat nga aramiden daytoy, ngem kasapulan, tapno saankami nga agbisin nga agiina. Ita ta agrigrigatkan, malagipmon ti umasideg kadakami? Manang. Idi pay laeng, binallaagandakan a saan a daydiay a klase a lalaki ti pakiasawaam, ta naessem iti babai. Ngem ania ngay, sinurotmo latta ti riknam ket nakiasawaka kenkuana. Napankayo pay nagyan idiay ayanda tapno saandaka a mapakibiangan. Idi pay a napasamak dayta, manang. Saanmo koman nga isubli pay. Nag-abroad ni lakaymo, ngem nagsardengen a nagpaw-it iti kuarta, ta adda babai a gasgastosanna idiay. Wen, manang. Ket ita, umasidegkan kadakami, ta permi a rigatmon. Tulongandak koma, manang. Ay. Sige, tulongandaka. Saandaka met a mabalin a baybay-an, ta kabsatdaka ket ngarud. Ngem anusam a ti aglako-lako. Aramidek dayta, manang. Agyamanak ta matulongandak. Nalpas koman ti kontrata ni Walter, ket nakaawid koman ditoy Pilipinas. Wen, nanang. Ngem awan met. Saan met a nagaw-awid. Ket kalpasan ti mano a tawen, saantayo nga ammo no nagawid ditoy Pilipinas a saan a nagpakpakita, wenno adda pay laeng idiay abroad. Ay, diak ammo no ania ti panunotek, Marlene. Panagkunak, nagawiden ditoy Pilipinas, ngem sabali ti nagawidanna. Ay, sadino koma ngay ti nagawidanna? Nalabit idiay balay ti babaina. Unay metten ni Walter, saan a nagpampanunot. Imbag la ketdin ta adda dagiti kakabsatko a mangtultulong kaniak ita. Uray nakangngegak iti agkakasakit a sao, ngem saandak a binaybay-an. Ay. Agpakolehioakon, Nanang. Kabaelak gayam nga isaka dagiti annakko, uray no agmaymaysaak laeng. Kaasika met, anakko. Saanyo koma a panunoten dayta. Agpaimbagkayo ketdi tapno makaruarkayon ditoy ospital. Naimbag nga aldawmo, Marlene. Kasla mabigbigka, a. Siak diay gayyem ni Walter idiay abroad. Malagipnak? Ay, wen. Sika gayam diay ka-video call ko idi. Umayka, umunegka. Agyamanak, a. Agtugawka. Pasensiaka ditoy balaymi. Diak masango ti agdalus. Ngamin, mapanak aglaklako. Kinapudnona, binirokko pay daytoy balayyo. Nag-for-goodak ngaminen. Ah, kasta kadi? Wen, nakaurnongak ngaminen. Ket planomi ken ni misis a mangipatakderkami iti negosio a pagrugianmi. Nasayaat man ta kasta ti planoyo. Ni Walter, nagawid kadi ditoy balayyo? Saanmi a nakitkita. Saan a nagaw-awid. Ay, no kasta, nagawid idiay balay ti babaina. Dayta met ti atapko. Saanko a pirpirdien. Ngem idi nakaawat iti dakkel a sueldo, sabalin ti inar-aramidna. Nagsugsugal. Nagbabai. Ket ti diak kayat nga inaramidna, binaybay-annakayo a pamiliana. No idi, urayak la agsangsangit no mangmangngegko dagita nga istoriam. Ngem no ita, timmangkenen daytoy pusok. Isu a saanakon a masaktan pay. Ay, namin-ano a binagbagaak, ngem saannak a dengdenggen. Inaramidna latta ti kaykayatna. Isu ngamin ti pagragsakanna. Isu a saan a paanawa. Nalipatannakamin a namimpinsan. Naragsak ngata, kalpasan ti inaramidna kadakami. Ay, no siak, mabainak. Uray kaano man, diak aramiden dayta iti pamiliak. Imbag kenka, ta addaanka iti kasta a kapanunotan. Nagasat unay ti asawam. Sige, a. Dayta laeng ti umayko ibaga. Agyamanak iti panangipakaammom kaniak. Marlene, no kas pangarigan, isublikon ti bulodko a biag. Ibagamto lattan ken ni Walter. Nanang, atiddog pay ti biagyo. Nakapsutakon, balasangko. Marikriknak a saanakon nga agbayag pay. Atiddog pay ti biagyo, Nanang. Awatem kadi pay ni Walter, no kas pangarigan ta agsubli pay kadakayo. Nanang. Ikarkararagko a sapay koma ta agbalbaliw ni Walter ket subliannakayo a pamiliana. Nanang. Mailiwak unayen kenkuana. Ngem saantayo met nga ammo no sadino ti ayanna ita. Napagraduarmon ti inauna nga anakmo, Marlene. Wen, Manang. Ket kunana met nga ituloyna kano ti agadal. Agbirok iti trabahona, ket isun ti manggastos iti panagtuloyna. Nagnakem metten dayta nga anakmo. Wen a, ta pagadalek pay met dagiti kakabsatna. Ay na, aginanaka metten, Marlene. Napigsaak pay. Ammok, napigsaka pay. Ngem sika ti timmakder nga ama ken ina kadagiti annakmo. Agasem ngay a rigat dayta? Kasla diak pulos marikna ti rigatko, Manang. Ta nakitak met a saan a nasayang dagiti sakripisiok. Ta nagaget nga agadal dagiti annakko. Saan kadi pay a nagparparikna ni Walter kadakayo nga agiina? Panagkunak, saanen nga agpakita pay daydiay. Naragsak siguron iti biagna. Linipatkon ti ayat para kenkuana. Saanmi metten nga ur-urayen ti panagsublina. Asino ngata aya ti sangaili? Sapay mapanakon aglako. Mabiit laeng. Ha? Tulongannak koma, Marlene. Walter. Adu ti naggapuak. Masakitak unay. Tulongannak koma. Apay nga addaka ditoy ospital, Marlene? Manang. Asino ti inyospitalmo? Ni Walter. Ania? Nagsubli daydiay a lalaki? Maasianak gapu ta nakapsut. Madama nga eksaminen dagiti doktor. Di la mabain. Ita ti agsaksakit, sanakayo la nalagip. Dimo pay la pinapanaw. Manang. Nagpuskol ti rupana. Sininaan kano diay babai idi saanen a makaited iti kuarta. Immut-utang kano iti pinagpletena tapno makaawid kadakami. Awan babainna dayta a lalaki. Papanawem ketdi. Sadino koma ti pagkamanganna? Pimmusayen ti inana. Isu a tulongak, manang. Adu ti mangmangngegko a panangumsi kaniak dagiti kakabsat ken kakabagiak, ta inawatko manen ni Walter iti pagtaenganmi. Maasianak ngamin ta imbaga dagiti doktor a saanen nga agbayag pay ti biagna gapu iti sakitna. Toy pagayammo, Marlene. Marlene, pagayamko, masakit ni lakaymo, ket imbagan ti doktor ti kasasaadna. Ala, aramidem ti responsibilidadmo kas asawa. Ta kasta ti nakristianoan nga aramid. Anusam nga aywanan. Saannakayon a matulongan a pamiliana gapu iti situasionna. Ngem ti Dios ti makaammo a mangsubad iti dayta nga aramidem. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.